Church. Boniya gulo tongo solo song go tongo chini sir event phaijak FPC secretary. Boniya gulo tongo solo song hani hai bongkha chini takho raj jamadia. Tiu boniya gulo jeng chini lembang ni kok na lainnya chini resource ni bisingti sir event phaijak. Boniya gulo tongo solo song bongkha takho Horisa Jomadia. Boniya gulo hani hai solo song jeng khna lainai chini takho mojang ni khoktei. Tebu boniya gulo tongo group dance bongkha sumitani group. Tebu chini short message jeng hani hai khna laithinai o parani chaudhuri ni khoktei. Tebu group song go tongo chini Twijilang Baptist Church ni beri rong ni bisingti jeng group song khna lainai. Boniya gulo tongo solo song hani hai jenis sar dikon birokori jamadia. Boniya gulo tongo group dance Twijilang Baptist Youth. Boniya gulo tongo short message Raima Emmanuel Baptist Fellowship ni jenis sar sambuhori jamadia. Tebu tongo solo song jenis boniya gulo tongo group dance Selina ni group. Boniya gulo tongo board of hands closing prayer bongkha chini dikon Miju Kumar boni sudimani bisingti o pandana tinini omahai klaidi mathajak sunai omar rongkha tinini program schedule. Opening prayer dikon Pradeep Kumar Chamatian sudimani bisingti chungchin program na chenglai bono dora lagu. Hambai sini kathang kai kerno jeng kedetna hal nai thangi jongani ini jeng suraka bani bagai jo tani bagai pandana ya parai donai bani bagai kurian sini kathang kai jor sana hamjak nai sini langmani nopang maya gena apa o jorawan no pai phaya hambai kedetna hal jeng nai thangi jongai mani no Kaitor nung tinggi joraka kecil roka bo jorani bagai nono pai saya hambai ya terjawo o kaitor o jorabo sang ya kami simi pai tak jorat nung nopang uri ini program lo nung mergi tongketi sang ini kok heret halanya ada salahnya kai buka kaitor ini salah atau tepat state kaini rekno apa kaitor ini hamari bendeng sabi ini sim sasra lokakna ni bagai na coba dati bola na sini jo to ni sakau rotati apa kaitor tei benana ojorabo hambai ya thare suri sindawo sang ya sia nang ini bola na hambai kokole sini jo to ni sakak monggo nang pangkajati ini kok patangga kaitor sang salagi manani khanagi manani nini kok thaina sang khawa su manani jo tana maruk jade nai thangai bugra gisu nini mungba apakai kentanya suri sang amen. Sampai maro sini dikorno sini pandano suri giceng suri mandagai labok jeng kisu sport message nalainai sini dikon Vijay Manik Chamatiani khoktui belai ke joto na hambai tani ke o joraka ha sini Twijilang Baptist Youth Fellowship ni bisingtui tene o para o mado hai mangai manai dugan ni sini o tai sini khoyer tin lograi
tei okra sakra nukungo tongnai jotona hambai kesibai sini kwbangma program item competitive item rok tongo competitive ya sini special item rok tongo haini bani ang kwbang kok saya जों प्रिचिं program हमani ke o preaching ke international ro जों pass khaija সারা পৃথিবী হাসাকাও ধর্মনতই প্রচার খাইবেনি যত ধর্মে ধার্মিক বরংরংনি অধিকার দङ जों थानारावबो इनफरमेशन सिरावबो पारमिशन गयो नाया लोकुरावबो बहायनो जों इनफरमेशन खाइमानो पारमिशन माया पारमिशन इखनो आगे से जतनो रजाक फुल वाला हानि बाङै गोबांमा धर्मनि गोबांमा धर्म ग्रन्थ दङ ख्रिस्टाननि बाइबेल हिन्दुरनि बेद मुस्लिमरनि कुरान बुद्धरनि त्रिपिटक कम हाइख्लायै सिनि गोबांमा दङ धर्म शास्त्र जतनो जानिजा धर्मनतै गोबांमा जाति गोबांमा देश हाव प्रचार खायो सिनि बाइबेल बहायनो अमनो सागो सौराय जिसु ख्रिस्ट फायो o prithibi hasakawa ani kotma kahanno joto jati joto desho tongmani jaga khorok sapano karjaya khlai thangai saiji tei poitok lagi ano yachak nai rokno phasa la phala kathani nini baptism rodi hai khlai ang dagiba hai khlai tongmani bangai borokno phorongdi hangai chini bible lo samani o kok thai rokno toyino tini जों ख्रिस्टान हलानाय rohaine projaron nokhai ma tongo एक नंबर सौराय जिसु ख्रिस्ट अपरेटि हासाकाव फाइमानि हिंके बरं रक एबि बाय आदमनि सिमि बरं सम सफलाइमानि आसा गोबां द सालाइमाया बरं सम सफलाइमानि जत बरं सम सफ कारण बने बिसिंकैसि बरं रक एरमानि बा सम सफनि बथाय सम सफ अमा हाइखलागि बरं काहासे अ संसाराव करिखा Kaitor ni mokolo borok khorok sapano sorgowo thangmana jat bokhai borok rikha jotono kwthai tei morkewo si borok rok sawani bagai jotono quality ungui tongsege sorgoni quality rikha boni bangai se sobrai jisu Kristo asek borok rokni somsokko prithvi hasaka borok rokno sorgowo tlangmani bangai borokni saya sugya rokno nakarwani bangai se prithvi hasakawo phai Hani banget এক নাম্বার পারপাস সংখ্যা সবাই যিশু খ্রিস্ট অপেতে হাসাকাও ফাইবানি এক নাম্বার পারপাস সংখ্যা পৃথিবীনি বড় রক চায়া সৌগিয়া খাইমানি ন সম সবাই তবলন বনি বিসিতি খাই না কারে স্বর্গও থাংবানি লাংবানি তে সেকেন্ড নাম্বার পয়েন্ট এখানে অপেতে হাসাকাও আনি দুসার মথাংজাক মা কাইছা বাইয়া पृथ्वी हासाकाव तंनाय जत आनि साबुतिराव बरक खायनो जानिगा जागाव तंबै खान्ति माथो सामान आलि दांथो बरनि कातो ताकमाथो कब ताकमाथो बियाल तांथो लेखा रिया तांथो पृथ्वी हासाकाव तंवानि थांवानि मत जुग फुंपारे रवानि बांगै पृथ्वी हासाकाव बफाय नायनि लागे पृथ्वी हासाकाव गोबांमा जाति दफा देश समाजाक दङ कब समाजाक दङ अमहाय खाय काइतन नायसरिया Hai bangai boni borok rokno je bombo tukri khlai je boraman joromani jaga thayo jo to gial khlai tongrawani bangai Kaitor officer thagawo bo phai hai bangai teng nai naila ke nai di kwangma jaga sosamaja khakamaja especially teng bohoro ni kaisa udaharan sorok ni tawo lesini jatko teng toma tonu sakere Kaitor no bono yachak nai ro joto janija khana makha janija pawbai borok pore ringui tongkha boroni culture kemaya chini kemanja o piti chini o do phani sakao bahai nala hake chini kok phaigra mani ke bible bisinti si phaigra kok borok bai phas huijage kok borok bai isonno suri laimani kok borok bai ni bono chung khunu laimani kok borok bai chung গ্রন্থ পড়ে লাইমানি একমাত্র বাইবেল সি কইলা আপনি ও চিনিতি ভাষারনে সাকাও খুলুগ্রাই আনিকে বউতে সাথে ফাইমানি নতই অমনসন প্রুফ ফাস মাগ্রাবানি তে ও সংসার বড় রগ তো বড় ন সংসক 7 নাম্বার পয়েন্ট বড় রগ সংসক লাইলা হা সংসক লাইকে বড় মাত হইয়ে আকে বড় থৈ জায়গাও আং সে থৈছিনা বড় রং থাংজাক সে থাং হলইব Nini ani sungsong ibangai bot tujuan ibangai thai.
Hani bangi bo opiti hasa kau phagi ni ani bangi thei thai ka bo samna hang ya khaya borok khorok sapan bono haiki khaila ha saya hulu samanai kiri ko haita no bo thei wadangi thai je jago borok thangani bangi puwa tau ratha lagi tong lagi o jago pung tuwa tau butai ratha rani nanglia borok rok theiwani jago borok thangani ke borok ni thei ni nangnai agar borok thangani bangi pung thei bai pung thei ni bai borok thangya Hani bangi si Kaitor bos hoyong sak bai thang phaigai sobrai jisu kristo rungnagai prithibi hasa kawo borok ni thei thaigai bote hani bangi borok tak kathang je borok bono poito phainai borok thei theilia borok theno mothangja khunai hani bangi Kaitor ka samai hamjak gani keplo o prithibi hasa kawo hamjak gani kemalai kawo kaisa nailai ya naili tawo juduro laimani deso bai deso borokno borok thakaya juduro laio buthal laio kaisa kharmai laio omo hai khlai borok rok ni sawo koplo hani bangi omo hai ni tongmung samang borok rok mothangja kata khlai boda ge borok rok no omo hai borok rok no mothangani bangi bo phai hani bangi sin la food number point ke asal borok rok no yawani bangi bo phai prithibi hasakani borok bono senior joto khajak sebagai khajak o prithibi hasakani kebangma podrosok chini matai atare boisin khajak karon borok rok joto porsa porsa jong suri layo keno matai atai sara isok sara kere porsa kharoksa jati kaisa hamono o prithibi hasakawo kaito nayo je kaisa ni bisi borok mo thangjak nai